Hei-hei, kas soovid olla vanematest sõltumatu ja teenida endale omaenda raha? Või soovid hoopiski osta endale uut telefoni või täita oma pisikesi unistusi? Tänases videos jagan sulle soovitusi, kuidas leida suveks tööd. Mina olen Kaidelis, Anne Noortekeskuse juhataja ja olen enam kui 30 noorel aidanud leida tööd. Kui soovid kursis olla ka meie teiste põnevate tegevustega, siis vajuta subscribe-nuppu! Esimene soovitus. Koosta valmis oma CV ja motivatsioonikiri. Seda saad sa teha tv.ee koduleheküljel või tule külasta meie noortekeskusi. Meie noorsootöötajad aitavad sul hea meelega valmis koostada ühe ägeda CV. Teine soovitus. Osale malevas. Tartu Noorte Töömaleva kohta saad sa informatsiooni Tartu Noorte Töömaleva Facebooki leheküljelt. Sel aastal avame malevasse registreerumise ajavahemikul 1. kuni 7. juuni. Maleva avapauk toimub juba 3. juulil. Malevas saad sa lisaks töökogemusele osaleda erinevatel üritustel ning töötubades. Töötubades koolitatakse sind sellistel teemadel nagu CV koostamine, seadusandlus ning enda karjääri planeerimine. Kolmandaks soovituseks on külastada erinevaid tööotsinguportaale nagu töötukassa.ee, siivikeskus.ee või Siivi Online. Seal saad eraldi sorteeringu järgi otsida hooajalise töövõimalusi. Samuti külasta ka GoWorkabit kodulehekülge, kus on kirjas erinevad lühiajalisemad tööampsud. Levita ka oma tutvusringkonnas infot, et soovid leida suveks omale töökoha. Võib-olla vajab sinu naabrinaine abi muruniitmisel või naabrimees puude ladumisel. Neljandaks soovituseks on kirjutada huvipakkuvale tööandjale või ettevõttele isekiri. Paljud tööandjad ei postita avalikult, et otsivad endale suveks lisatööjõudu, vaid panevad selle informatsiooni ülesse oma enda koduleheküljele või Facebooki. Kui kirjutad tööandjale kirja, siis too välja, miks sa oled huvitatud just nende ettevõttest ning sooviksid neile tööle kandideerida. Kindlasti lisa kaasa ka oma enda CV ning motivatsioonikiri. Viiendaks soovituseks on külastada töötukassat või karjääri infospetsialisti. Tema saab sulle aidata samuti koostada valmis oma CV ja motivatsioonikirja. Kuuendaks ning viimaseks soovituseks on olla ise julge ning avatud uutele võimalustele. Sa ei tea kunagi, mis teid pidi võib sinuni soovitud töökoht jõuda. Soovin sulle põnevat ning lõbusat tööotsimise teekonda. Vajuta minu videole like ning näeme juba järgmistes videodes.